Jotono phung kaham. Tini chini hayung gwnangwi corona ni jwngjal tabuk bo paiya kho. Tiprasa ni jwngjal thangnai 75 years ni tabuk bo chwng bugiwi ma tonglai kho. A jwngjal ni katina bagwi kwbangma chatiyok phano chini Tiprasa rok khwio kwchama hai khwio kwchalaiwi arono buprajagwi, huprejagwi yokma yangwi tonglai kho. Obo hai jorao thansani khorangno tisawi tini bubagra khorang tisamani abono chini Tiprasa rok belai khe se kha yogwi, khatungwi, khatung khajani bisingtwi bubagrani kokno accept khainani kok. Phiya ba accept bo khaikha chini sadharon Tiprasa rok. Buginai Tiprasa rok, thwngjaknai Tiprasa rok, romphrekjaknai Tiprasa rok, satokjaknai Tiprasa rok. Machaya manungya bekar, berojgar Tiprasa rok, ha sekjaknai Tiprasa rok. Hai phano kisu kisu rajnoitik dalal borokni mokolni phone bubagra. Borokni mokolni phone bubagrani o thansani khorangno chubana bagwi tiyar wngnai TPF ni Supremo Patal Kanya. O jagao tabuk kisu din age kaisa lukurok sadharon gram level ni Tiprasano hamjaknai, bubagrano hamjaknai, eba Madam Patal Kanya Jamatiano hamjaknai borok ni kaisa video viral wngkha. TPF mothani, Tipra mothani state ni ba division level ni omo hai adong rokni kok ya, haphano sadharon Tiprasa rokni thansa wngwi kaisa viral nongkharkha je borok thansa wngwi bubagrano bwskango ADC ni nokphang wngwi naina muchungo hinwi. Hinkhe a je sadharon parani jonogon rok je a je naimung naimani, abo sadharon Tiprasa rok naini mano. Satokjak mang thwng mang thwngjagwi tongkha hinkhe borokni mono bwkhani je borokni sadharon je feelings, a feelings no borok share khaini mano. Othocho bubagra mungsa phano saya kho. Tini bachanai bo saya kho, bachaya bo saya kho, phiya ba Tiprasa rok thansa wngna nangnai. Thansa wngwi je kuno level o, je kuno platform o chwng chini dophano rokha khaithani o chwng lorai ma khainai. A kok sao. O kok sathani o bubagra salsa Madam Patal Kanya Jamatia no bo kobok kha je chwng jara chini jatini sotru borokno chwng vote boycott khaiwi lairi rohorkha hwnkha hwnkhe gothok glak. Aboni reply bo tabuk porjonto borom gwnang je Madam Patal Kanya Jamatia bo riya kho, bachanai bachaya a kokno kuno reply riya kho. Hai phano aboni kok reply riya phano o jagao Tiprasa rok tekto nangwi, thwngjagwi, satokjagwi, leadership ni quality Tripura rajyo o crisis wngjagwi bubagrano leader hinwi chongwi nawi, bubagrano leader hinwi wansugwi, bubagrano chwngno ekmatro mwthang mano hinwi wansugwi nai para para o lukurok kaisa imang nukha je bubagrani bisingtwi chwng phiyokjagwi mano hinwi. A imang nukmani, bubagrano je hamjakmani, bubagrani bisingtwi Tiprasa netarok thansa wngya, rajniti thwngnani borokni bekti sartho khun nongwi tongphano public, mass people abono borokni bwkhao imang nugwi tongo je bubagrani bisingtwi chwng yoksama mansinai hinwi. Tamoni bagwi himale dopha kaisa mwthangjaknani hwnkha hwnkhe thansa wngna nango. Thansa chini borok bar bar wngkha. Dosoroth Debni Jono Sikha Andolono bo chini borok rok thansa wngjak. Gonomukti Porishod khaiwi hajar hajar Bangladeshi rokno narwkna bagwi bo chini Tiprasa rok thansa wngjak. Congress khaiwi je somoyo Sukhumoi Sengupta song, Sachin Singh song mukhyamantri chai tongo, aphuru bo hajar hajar Tiprasa Congress o thansa wngjak. Hajar hajar Tiprasa je somoyo Congress levy tax nakha, je somoyo Congress Dumbur ban thebrobwi, tabuk bo aboni karone chini Riyang rok soronarthi wngwi nai, yang waisa, yang waisa oroi poroi wngwi tongo. Bubagra tabuk boroni bagwi bachaui se kisa somosya somadhan wngna nai tongo, abo bo wngsokya kho. Aphuru Congress bai thwngjak kha. Aboni karone Langoljar, Bumitar hinwi bo ha sekjak kha. Omo hai kwbangma khaijakmani poroborti kale o chini borok rok Tripura Upojati Jubo Somiti, TUJS khainai hinwi chini ha o je Congress song Maharaja agi bo Poncho Tripuri rokni bagwi reserve khai kwlangmani, a je reserve no Congress swbai rwmani, aboni karone aboni theke chwng mokol phiyokjagwi chwng chini ADC o khlaiwi Sixth Schedule ni bisingtwi chini bagwi kaisa reserve tei waisa ma khai phisinai, chini bagwi khatorjak ha ma snam phisinai hinwi andolon khai tonwi bo chini Tiprasa rok thansa wngkha. Danga bo nangkha, bo mankha. 80 sonni pore 84 sono baidhyo wngwi Congress song 1984 ni 23rd August o ADC ma rwkha. Aboni yagulo TUJS Congress bai gwdalmani pore komorwi ma thangkha, kwmawi ma thangkha. Aboni yagulo haino hai 2000 sono chini Tiprasa rok joto thansa mangnai, joto ancholik party thansa mangnai hinwi nai, chini IPFT khlai nai, yaksi tansonai hinwi sawi nai 2000 sono thansa wngwi naino Debabrata Koloi no CM bo swnamkha, 5 bosoro pasta CM swlai laikha. Aphuru bo thansa wngwino rwkha. Aboni yagulo Tipraland tei kuno lama kwrwi kha, alada rajyo se ma swnam sinai, alada rajyo swnamya hwnkhe chini tei kuno rokha kwrwi kha. Aphuru bo Tiprasa rok thansa wngkha, guli chakha. Kwbangma borok rasta roko andolon khainai, nok huk kwmakha, nijeni rang poisa jotono nijeni jibon bikri khai rwkha. Aphuru bo chini borok rok thansa. Tripura o Tiprasa rokni thansa ni kahini kwtal ya, Tiprasa rok bar bar no thansa wngwi nai neta rokno dumsajak. Phiya ba obab hwnkha hwnkhe netritto ni obab. O je netritto ni obab, sei netritto ni obab no tini puron khaikha chini bubagra. Tamoni bagwi hwnle netritto o ontoto pokhe tinta quality nango leader wngnani. A tinta quality wngkha सच, साहस और क्षमता जिसके पास है, अंत में जीत उसी का है hinwi Hindi o kaisa kok tongo. Sotota, sahos tei somota jeni thani o tongo, bono ses porjonto kwplai khai mano. Bono leader. A sotota ekmatro bubagrani simini tongo. Kwbangma leader sorkaro thang paikha hwnkha hwnkhe kok alada wng thango. Sorkaro phaio kwchwng khe kok kaham kaham sao. Hai rwnai, irai rwnai sao. Jemon example, Tipraland ni kok kwbangma salaikha, kintu ses porjonto Tipraland ni kok se sarakliya. Ulta, chini Tiprasa ni hano se wanjwino pharnani bagwi sale permission rwi tongkha. Forest right no se buino cha rwnani bagwi sujuk khai tongkha, dophani kok sanai se, Tipraland ni kok sanai se. Election ni swkang 10,323 होगा ही होगा, ei Sarva Shiksha भी होगा ही होगा, nini Seven Pay Commission भी होगा ही होगा, State Council भी होगा ही होगा, tabuk kuno council kwrwi kha. Fourth class council phano tabuk kuno kwrwi kha. Kintu bubagra omo hai khe kebono kuno kok rwmani kwrwi. Bubagra nijeni thwi hisabe chini Tiprasarno hamjago. Bo kuno somoi kuno kok rwya, phiyaba khlai se phunugo chini borokni durdosani somoyo, chini borokni bipodni somoyo, bo sorasori chini Tiprasani bagwi se bachao. Bo kuno somoi saya je ani loge phaidi, Riyang rokni 28 bosorni somosya somadhan khai rwnai hinwi. Je somoyo BJP, IPFT sorkar phaimani pore ration bondo khai rwkha Kanchanpuro. Mizoramo kiphilna hinwi gari brung brung rohorkha, ottachar khaikha police rohorwi. Congress CPM ni amolo 28 bosoro kuno somosya somadhan khaiya. Bubagra logo logo thang bachaikha, bini sotota, sahos tei bini capability no twi nai. Logo logo no 650 koti hai rang sanction ma khaikha, borni bagwi tabuk oro allotment bebosta ma khaikha, somosya somadhan. Tabuk abo Mizo rok tei wanjwi rokni mokolni phone. Bubagra kuno somoi kok rwya khlai se phunugo. Chini Tiprasa rok hajar hajar botaro tongwi nai. Machaya manungya, sorkar kuno chubaya. Bipodo kwlaijak nogo kiphilwi maya. Bubagra nijini own pocket ni theke khoros khainai nogo kiphilnani, sara Tripura rajyo o mairung baknani, chini borok kwrwi rokno mai ma Bubagrani mairung sokya hwnkhe a jagao tunwi rikha. Kintu sorkar tamo khlaikha? Sorkarni ongsidar BJP IPFT tamo khlaikha? Nijini sorkar tong twi ration twi mairung bagri maya. Su khainai mairung kisa kisa bagwinai borok se ulo Maharajani pore khe photo phunugo. Baidho wngwi ulo train mar horkha. Obo hai Tripura rajyo o cholwi tongmani somoyo ekmatro Bubagrani uporo simino chini Tiprasarokni bisas. Citizenship Amendment Bill pass khai rwkha. Bangladesh ni wanjwi oro jagao logo logo nagorik namanaijak. NRC chini Bubagra thang case khaikha. Tini kwbangma netarok sorkaro thangya swkang ek kok, sorkaro thangmani pore ek kok, wanjwini pressure bai montritwo bachokna bagwi, neta pod bachokna bagwi, sadharon chairman pod bachokna bagwi nijini dophani sarthe kok sarakya. Kintu Bubagra, national secretary, state ni Pradesh Congress president, Sikkim ni observer in charge, lathi rwi kabukha je somoyo sadharon Gopal Rai hai song borok rok bini uporo pressure khaikha je NRC Congress o tongwi nai nwng khorang tisai maya, NRC withdraw khaidi, Citizenship Amendment Bill aboni birodita khaiman glak. Tini Bubagra Congress no lathi rwi kabui nai puila jati ulo party bo je slogan rwmani wanjwi rok khe agini simi si puila jati ulo party, party gulni marak jati chini borok khe party hinwi lenglai toklai bulai tongkho tak phano. Dosoroth Deb aswk communist hinwi khati khai phaikha. Kubui kubui no bolo communist khe thwilangkha. Nipen Chakraborty Dosoroth Deb no communist ni kok saphainai. A Nipen Chakraborty je somoyo 1977-78 sono je somoyo prothom Bamfront sorkar Tripura rajyo protishthito wngo, Congress rokni durniti, durbebohar chini borokno butharmani, soktharmani, chini borokno levy tax, nini chini borokni reserve, joto kisu chini borokni hamya khaimani pore tekto nangjagwi TUJS chaita ason, Harinath Debbarma, Chorilamo, Nogendra Jamatia, Ompio, Killa Bagmao Rotimohan Jamatia, kwnwi ha chalangkha, tei kwnwi kwthang tongkho Drau Kumar Reang Santir Bazaro, duita general seat o jokhon chaita Jubo Somiti ason mankha chini borok rok thansa wngwi nai, opor dige Congress no chajak sokya wngwi nai je somoyo 56 ta seat lagatar Bamfront rok mankha. Kintu Bamfront rok chini Tiprasa rok satokjak hinwi kok sawi no prothom Bamfront sorkar phaio, opor dige Jubo Somiti phaikha kwchak kuphur hinliya buini tola tongliya hinwi nai. Prothom Bamfront sorkar phaiphro, prothom Bamfront sorkar o sobche besi obodan rwnai, sobche besi lorai khainai wngkha chini Tiprasa rok. Chini Tiprasa rok wngkha Lal Bandor hinjago aphro. A Lal Bandor hinjaknai rokni netritto, Tiprasa rokni kok sanaini netritto Dosoroth Debbarma, bono mukhyamantri riya kwrwi sabno rwkha Nripen Chakraborty. Aphuruni o Jyoti Basu tamo sa? CPM o communist o kuno jat pat kwrwi, dhormo nirapekho, atheist, oroni bo sobar rokto lal, sobai soman. A kok se sajago, somantontro, sammobad. A sammobad biyang bo rikha, prothom Bamfront sorkar phaiphro, Poschim Bongoni phainai Dosoroth Debno mukhyamantri ri manglak, Tripurate to upojatira songkha logisto Tripurira. Tripurate ei jehetu Bangalira songkha goristo, sehetu Nripen Chakrabortyke mukhyamantri. Puila jati ulo party aphano simi tong borok. Jese communist phan khaidi, Congress phan khaidi, borni jati jodi mukhyamantri maya hwnkhe borok a jaga kwrwi. Abo teibo proman wngkha, Dosoroth Deb aphano sacrifice khainai, bo je thwi rwmani, bo je orni bo kolom twi rwmani, risk namani, chini borokni bagwi fight khaimani, chini borokno, nini communist no rak rwna bagwi chini borokno tola khiklainai, wanjwirokno damani masul ma rwkha. Kintu tarporeo jot sorkar, 88 o TUJS Congress jot sorkar phainai, tei waisa Bamfront sorkar tubunani phuru bo haino hai Dosoroth Debbarmano netritto rwphikha. Aphano Manik Sarkar song porjonto saka, ADC o direct fund ma rwnai, ADC no Union Territory unnoti ma khainai, buko khaijak si khaijak liya. Ses porjonto Bamfront sorkar phai phuru hwnkhe, ses porjonto stamp simi rwi manai jat, seal simi togwi mandrop, Dosoroth Debbarmani hus porjonto kwrwi kha. A somoyo porjonto Dosoroth Debbarmano mukhyamantri ni podo achuk rw phuru hwnkha khe Nripen Chakraborty, songkhalogi Tripurider kibabe CM dewa hoi hinwi aphuru Nripen Chakraborty bini aphuru ni communist biyang thangkha, aphuru bini je sammobad biyang thangkha, aphuru Nripen Chakraborty communist yakarwi rwble Esu purkhawa communist, Tripura rajyo communist achari phani Nipen Chakraborty porjonto aboni birodhi khai ble, party ni bohiskar ma khaikhe ble bono. Puila jati ulo party borokni bwkhao aigini simi tongo. Chwng khe tabuk se bubagra hinko. Chini Tiprasa rok tabuk suda se puila jati ulo party hinyani oi. Puila party ulo jati, puila pod ulo jati hinwi hinkha khe bahai khe wngnai. Tabuk suda se o jagao bubagra o puila jati ulo party hinwi je khorang tisamani. Aboni karone tini Tiprasa rok neta rok thansa wngya phano Tiprasa rok thansa wngnani rwngkha. Tiprasa ni thansa no bubagra bini kha kaham, kha kuar bai bini thani bo leadership ni je quality, capability, sotota, sahos, o tinta jinis no twi bo bwskango agok tongo. Sotota bini thani bo tongo, aboni karone no tini Congress yakarwi phunugwi ri mano, chini borok ni sartho jokhon aroni bo surokkhit tongya phuru hwnkha khe. Sahos, Bangladeshi rok bai hajar hajar borok Bangladeshi rok bai bo warning rwjak kha, threat rwjak kha, bini sahos tongwi no bo tini tabuk sak jora chini borok ni birudde samung tei chini Tiprasa ni sarthe bo lorai khai bwskango agogwi tongo. Capability, North East ni Tripura ni no bad rwkha, pura North East ni kuno neta national media o thangwi nai challenge khai nai kok sarakya. Bo national media o thangwi porjonto Tiprasa hinwi khakla buthaiwi chini Tiprasa ni sarthe kok sao. Chini Tiprasa ni sarthe bo kok sao chini bubagra. Kintu o je bubagra omo hai khe khai tongwi, bubagra ni proti je Tiprasa rok bisas tongmani no baksa buksu borok mokol ni phone wngo. Bangladeshi rok mokol ni phone wngmani no to buji kha. Kintu chini Tiprasa rok porjonto baksa buksu mokol ni phone wngjakmani abono hwnkha khe chini Tiprasa rokno uansuknani nango. Tabuk bubagra thansa wngdi hinmani no le bubagra khe thansa wngdi phaidi thansa wnglaini sao ulta nini IPFT ni neta hwnkha khe IPFT ni supremo hwnkha khe bubagra no sikok mangkok hinwi hino. IPFT neta rok khe bubagra no dalal hino. Tabuk IPFT ni kisu kisu neta bubagra phaidi thansa wnglainai, chwng thansa ni kok sima sakarnai, rajniti pajniti bar de mano, bubagra vote bachanai de vote bachai aro se borni matha betha. Tabuk jonogon rok bubagra no naikha hwnkha khe norok tamo matha betha wngkha ba? Tamo norokni matha betha wngkha ba? Norokno naiya wngmani karon to norokni samung chaya, norok wanjino se jaga rwsinai, Tipraland sanmani se wanjino se ha phalnani permission rwsinai, wanjino se JICA project tang rwsinai, wanjini kok moto se sasinai, nijeni dabini kok se saimaliya. Nijeni borok bujak tokjagwi tong porjonto nijeni borokno rokha khaimani khe ba, palik ba bubagrano chajaknai ni ta, bubagrano hamjaknai ni ta. Norok bubagra thansa wngdi hinwi phaidi hinwi sida se phaimaliya hwnkha khe. Nwng tabuk IPFT ni ek dui jon neta, siki neta tabuk je somoy IPFT fight khai tongphuru a borokni namgondo porjonto kwrwi. Soi soi andolon khai tongphuru. A borok rok tabuk bubagrano bo vote bachaya phu bo muk, nwng le sabo ba bo bachaya bachanai sanai? Nono sabo rights rwkha ba? Chini Tiprasa rok se uansuknai bo tamo khainai khaiya, bubagra nije se uansuknai. Bini kokno chwng Tipra Mothani borok se chwng feedback rwya kho. Nwng sabo feedback rwnai ba oro boni kokno prochar khainai? Sabo norok? Tamo norok khoti? Norokni khoti o jaga o tamo? Bubagra kokni kok do public rok hamjagwi bo bono bachakha. Norokni khoti tamo o jaga o? Ar TPF bai Tipra orni o miliwi nai Citizenship Amendment Bill ni birudde khaika, NRC no case khaika. A jaga o norokni tam khoti, norokni bekti sartho tam khoti wng? Wanjwi rok chajak ya wngkha, Bangladeshi rok chajak ya wngkha, bo bujikha. Kintu norokni le tamo khoti? Norokni o jaga o tam khoti tong, norokni tamo bekti sartho khoti tong sadi. Norok khe wanjwi rokno je land allotment rwnani hinwi, land transfer khainani bagwi je permission rwmani aborok ma rwya, rang ma se wngnai, abo da norokni khoti? Naki montri to pot kwrwi wngnai, naki bwskango chini borokno thokai lutai putai chaimaya khanai, abo da norokni khoti? IPFT ni o jaga o tamo khoti tong? IPFT ni neta rok je bubagrani birudde omo hai khe nangmani, bubagrani birudde conspiracy khaimani, bubagrani bisingtwi thansa wngwi chini borok rok lorai khainani bagwi je tabuk toiring tongmani, a jaga o norokni tamo khoti, tamo somosya tong? Norokni tamo matha betha? O jaga o jonogon rok bono chajak manle norokni tamo matha betha? Norokno bo chajak thung. Borok se bubagrani Kok bubagra thansa wngdi sakha khe bono kok pherwi pherwi nai, o jaga o conspiracy khainai khainai. Bubagra bachai de tong, bachai de tong, abono twile bono tamsa se matha bai thangkha ba, tamswk somosya wngkha ba? Bubagra jesa phano khaitong chini borokni kahamni bagwi khainai bele tamswk kiri kha ba? Maharajano le tamo kiri jaknai tongo oro jaga. Chandan Chatterjee song Maharajano kirimani karon tongo. Sikam rok Maharajano kirimani karon tongo. Anup Nath song Bubagrano kirimani karon tongo. Boroni khoti tongo. Chini dophani hamkrai wngnai, boroni kisa oro khoti tongo hinwi borok kirimani abono to bujui mankha. Kintu IPFT ni khoti le tamo, IPFT kirimani karon le tamo? TPF bai Tipra thansa wngkha khe IPFT ni khoti tamo? TPF bai Tipra bacha khe ba bacha ya khe a jaga o boroni tamo matha betha? Tamo aboni twi aswk boroni chorcha? Aro jaga o boroni tamo obo tong, tamo conspiracy tong? A jaga o boroni tamo naharmung tong? Aboni jobab norokni thani bo kwrwi. Aboni jobab jonogon norokno rwnai somoi phaikha hwnkhe. Aboni jobab bubagra norokno rwnai. Aboni jobab Tripura ni 14-15 lokho Tiprasa simi ya, sara prithibi o Bangladesh hoite suru khainai, Assam hoite suru khainai, Mizoram hoite suru khainai, sara hayungo tongnai je 20 lokho Tiprasa, aboni jobab norokni thani salsa sannai. Aboni jobab norok ma rwnai. Masa masa ma rwnai kebo yoglak. Thansa wngkha khe tam khoti tong? Tiprasani hamkrai phaikha khe tam khoti tong? O jagao oboni jobab ma rwnai. Jonogon bubagrano hamjakmani, jonogon bubagrano puito chamani, o jagao tam khoti tong? Norok puito chajaknai jat samung tang yakarwi, somoi tongsani sudra yakarwi, ulta teibo Bangladeshni dalal wngwi samung tangmani, abo sijaknani kiriwi de norok ba khoti wngjak? Oboni jobab kintu ma rwnai. Jeswk phano conspiracy thwng tongdi, jeswk phano bebohar khai tongdi, jeswk phano ulta pulta norok conspiracy khai tongdi, Tripurani jonogon kintu saiman khaisi. Tripurani Tiprasarok kintu buchi thangkha, tamo wngnai tamo wngya. Aboni bagwi borokno jeswk phano bibranto khainani chesta khaidi, norokni a chesta bipholo thangnai. Sudraiwi nai, bubagra thansa wngnai hinmani jagao sorasori thansa wngnani bagwi nai, norok je thwngjagwi tongmani, borokno je thwngwi tongmani, norokni bisingtwi je BJP conspiracy khai tongmani, tokla sikari swnamwi je chini borok rokno bulairi toklairi tongmani, chini borokni hano chini wanjwino phalnani bagwi je tabuk conspiracy cholai tongmani, chini borokni hajar hajar je khoti khai tongmani, chini borokni bwskangni bobisotno ondokaro tlang thangna naimani, aboni theke kintu norok katwi phaiya karwi jodi boroni kok bai jodi, boroni dagemung bai jodi bubagrano swi swngtwi swngwi tongkha khe aboni jobab Tiprasarokno ma rwnai. Aboni jobab 12 lokho Tiprasarokno ma rwnai. Norokni karone ang hai borokni chiro jibon 18-20 bosor life nosto wng thangkha. Chirikmang, chirikmang. Aboni jobab ma rwnai. Dalar, tatal, phaki, salsa salnwi se hwi khogwi tongwi mano. Teini dino bera teisa kesengnai, teini dino kesengnai salsa kintu srai srai wngnai se. Tabuk se srai srai jonogon rok saimanjak. Norok mone khaio Tiprasa rok kono saimaya buka aigini o 18th century ni Tiprasa takbo thwngjak tongkha hinwi. Social media ni jug, YouTube ni jug, chini Tiprasa rok thwngjakya. Chini Tiprasa rok joto saimano, tei joto bujio. Tamo khe bo sudu somoi ni opekha. Kha sirik yang kangke o je somoi ni opekha jokhon lai khang kangke aboni jobab rwnani moto sujok man glak. Aswk nw swthwng, hambai, chini Tiprasa rok dopha ayuk lok thwng, chini bubagra ayuk lok thwng, chini Tipra tei TPF tei onnanno dophani bagwi jara samung tangnai rok jotoni andolon salsa o jagao chini Tiprasa rokni bisingo hamjakmung, chini Tiprasa o thansa wngmung tei chini Tiprasa bosongo hamari tei mwnwimung teisa kiphilwi tubunai. Khulumkha, hambai.